Barangay Councils of Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga. Ang malinis ay maganda. No segregation, no collection. Republic Act 9003. Kagising yuning abak, palwal yun ang basura, ing garbage truck tamo daratang niya. Kawani tamo'y dyaryo, boti bakal garapa, keng diyang siya pwede pang maging pera. Basurang mabubulok, keng gabunta ikutkut, banging paligid deya bubulok. Ing baryong malinis, malagong akakit, makaiwas na paking sakit. No segregation, no collection, ordinansang dapat gawan tamo. No segregation, no collection, ordinansang dapat tukyan tamo. Itang kalinisan, mumuna tanggawan, bangakam tantamo kalusugan. Ike katang basura, isegregate tangan, kawani tamo ampong ayusan. Ike katamong ilog, yuug sing basura, bangaywasan itang bakterya. Kanal ampong drainage, dapat malinis la, bangelam madenggay denganak ta. Kabarangay, maglinis tamo, para king kalusugan tamo. Maglinis tamong bakuran tamo, protection king pamilya tamo. Good governance of Barangay Councils of Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga. Ang malinis ay maganda. No segregation, no collection. Republic Act 9003. Abe-abe, saub-saub king kalinisan, banging sakit ay wasan. Akam tantamo, ing kalusugan at kaularan, keti barangay tamo, bakamalan. Tapat mo, linis mo, tapat ko, linis ko. No segregation, no collection, ordinansang dapat gawan tamo. No segregation, no collection, ordinansang dapat tukyan tamo. Itang kalinisan, mumuna tanggawan, bangakam tantamo kalusugan. Ike katang basura, isegregate tangan, kawani tamo ampong ayusan. Ike katamong ilog, yuug sing basura, bangaiwasan tamo'y bakterya. Kanal ampong drainage, dapat malinis la, bangelam madenggay denganak ka. Kabarangay, maglinis tamo, para king kalusugan tamo. Maglinis tamong bakuran tamo, protection king pamilya tamo. No segregation, no collection, ordinansang dapat gawan tamo. No segregation, no collection, ordinansang dapat tukyan tamo. Abe-abe tamo, king kalinisan. Abe-abe, saub-saub, bangakamtan, king kalinisan at kalusugan.